Hola, soy Isidro Rodríguez y voy a interpretar Ne pacienciamíkena cherehe de Flaminio Arzamendia en instrumental.